Bang, ayolah jalan-jalan, bosen di rumah mulu. Lah, jalan-jalan. Ayolah, Ayolah. Rumah-rumahnya udah ngebet aja Ya sih. udah, ayo jalan. Ayo. Aduh. Kunci mana nih kunci? Aduh. Coba Neng lihat, Neng. Di bawah TV liatin kunci. Ya elah, segala kunci ketinggalan, Bang. Aduh. Bang. Aduh, lama amat sih. Suruh ambil kunci juga. Ngapain aja sih? Tuh, gua lihat dulu lah. Lah, dia malah bengong di sini. Lah, abang tadi nyuruhnya ngeliatin kunci. Ya, ayo Oh. liatin. Apa iya abang-abang nyuruh gitu? Iya, suruh liatin, bukannya dibawa keluar. Diambil, diambil. Nah, ya gimana?